Bahai khe chwng jothoni chwngno nanawi mai bisungnani, omono no nwngnani, omo baino joto kisu khainani, twi tukunani, belai no chini twini bagwi obab, aboni bagwi chwng tabuk. Emni bisi bwswk romwi norok obo hai khe twi manthokya, sorani twi tabuk goring twi nwnglai ma tongnai? Oh, chwng obo to belai kheno balokha. Prai 7-8 bisini jora wngkha chwng twi manya chini o Aduk Kwthang parao. Chwng belaino din kwdwkma romwi o twino naisinglaimani, haiphano twi manmani ulo bo tabuk saprai kaikha, haiphano se o twi phaiya. Chwng tabuk manwngo goringni twi, o twi sorni twino haino khoksawi manwnglaio. Belaino nwngnani obostha ya, o twi belaino moila phaio. Haiphano chwng yokya, chwng thangwi tongnani nangma ba o twi no phano chwng abono use khaima tongo, aboni bagwi. Emne cherai rok osubida rok wng, emne sak hamya rok wng, oborok rok twi rok nokha. Wngo jora jora, tamni karon hinkhe chwng twi moila manwngkhe kuchuk kongrai wngo, hinkhe chwng sak hamnogo thangwi bo sajago norok twini bebostani bagwi obo hai rok position phaio, hinkhe chwng belaino crisis tongo twini bagwi. Emne tabuk noni o amchaini MLA sabo? Chini o amchai hinkhe to chini Madam Swapna Debbarma no chini MLA bachao, chini Mandai block ni bisingtwi. Sa sahoka o twi rok phai rok ne? Amo to sada sarkha, abo to ang bo aswk sure kwrwi, tamo khe ang bo kaisa mission ni samung khai tongmani bagwi ang o mission no kwchaui tongo. Tei o para no bo ang mas waisa phaiwi, mane, visit rok phaio ani para ni. Ang belai no bwkha dukhu nang o twi rok ni bagwi. Emne tabuk twi to belai no nangkugo. Tabuk jeta choli tongmani twi se norok obo hai khe nwnglai tonglaijak. Kwpal hamya no gumai, ede ba. Hwnkhe agi rogo khe emne gana rogo kua rok da tong, oro rogo? Kua to goireng ni bagwi chwng o kua swnamo kacha kua, hwnkhe abo bai hwnkhe chwng satisfy wngya ta chini bagwi. Noni o amchaini MLA no tam kwchara muchung? Chwng obono kwchana muchungo chini borom gwnang chini Madam Swapna Debbarma no. Bobo phaiwi chini o Athuk Kwthang kami para o phaiwi, mane, chini bagwi kisa visit khaiwi nainani bagwi, mane, chini twi manthok, twi manthokya, chini hai kwbangma para bo tongo, twi manthokya. Haiphano chwng nangkugwi tongo, chwng o twini bagwi kwbangma sal romwi tongmani. Abo belai kheno chwng crisis o tongo, chwng belai no twini bagwi obab. Nini mung? Ani mung khe to Robert Rupini, ang o Athuk Kwthang parani no. Hambai. Chwng aboni bagwi no chini borom gwnang MLA jwkno koimung yapharo kwcharo o chini social media ni bisingtwi phaiwi bo chwngno twini bebosta khai rinani bagwi. Hambai. বছর ধরে আপনারা এই এলাকায় আথুকথাং এলাকায় জলের অভাব? কত বছর ধরে? এখন তো 7 বছর মতন হয়েছে। হ্যাঁ। কোনো জল ব্যবস্থা নাই। জলের ব্যবস্থা নাই। জল তুইলা খাওয়া লাগে। কই থেকে? সরা থেকে? সরা থেকে। সরা থেকে জল তুলে আমরা খাইতে হয় না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তারপরে আমরা যে মতামত, আপনারা এই এলাকায় এমএলএ কে বলছেন নি? বলছে, এমনি, আমি তো শুনছি না, তবে মানুষের কাছেও অনেক শুনলাম। হ্যাঁ। মানে, এসডিএম আইয়া সোলার দিয়া জল বের দিব। এই কথা আমি শুনলাম আর কি। তারপরে আইছে না? না, কোনো ব্যবস্থা নেই। এখন আইয়া, মানে, জলের অফিসার আইয়া আমাদের বিপদ করতেছে জল লাগিয়া। ইদি দেখিয়া আবার সাপ্লাইটা দিতেছে। যে সাপ্লাই যে করছে, ইদি জলে ইয়ে পাই না। লিয়ার পাই না? না, লিয়ার পাই না। তো এখন তো কোনো ব্যবস্থা নাই। যদি লিয়ার যদি না পাই, তো তারপরে আপনারা এখানে ওই পাইপগুলি, কানেকশনগুলি কেন দিচ্ছে? কি কেমনে কইতাম, এখানে জল তো দুই তিনবার চেক করতেছে, এ সময় তো মানে কি তো কম আয়ে। কোনো কারণ মতো নাই, তার জলটা বেশি। মোটামুটি আইলন, জলগুড়া। এখন কি পুরোপুরি বদ্ধ? যেটা নতুন করে নির্মাণ করা হয়েছিল? হ্যাঁ, মোটামুটি বদ্ধ। বদ্ধ? আপনারা জল পাইতেছেন না? না, না, না। এখন কি বলবেন? মানে ব্লক থেকে আপনারাকে গাড়ি দিয়ে জল দিতেছেন নি? না, না। হ্যাঁ, দিচ্ছে না, না? কোনো পাইতেছি না। তারপরে আপনারা যেটা জল পান করি, যেটা জলগুলি পাইতেছে না, আপনারা এই এলাকায় চেয়ারম্যান আছে, এমএলএ আছে, তারপরে আপনারা যোগাযোগ করছেন মোবাইলে? না। যোগাযোগ করছে না? না। Idi dekhiya dekhiya aiboni, abar officer aiya dekhboni, check korboni, idi. মানে আশা করলাম আর কি। খালি আশা, যেটা, হ্যাঁ, হ্যাঁ, idi. যেটা সেলো বইছিল, ইডে আশা আপনারা ইয়ে করছেন না? তারপরে এখন বর্তমান সরকারকে কি বলবেন আপনারা? আমরা কিতা জানি কইলাম যে আমরা আর কয়েকদিন মতে মানে দেখিয়া যদি না আইলে, জল না, যদি না দিলে, আমরা এমএলএ কাছে যাবো। আশা করলাম আর কি। আইসারে দেখছেন নি এমএলএ এই এলাকায়? না। আইসে নি? না, আসে না। কোন সময় আইসে না? কোন দিন না ফামিনা টঙ্কা। না, আসে না। আইসে না? আপনারা এই কোন ব্লক অন্তর্গত এদি? মান্দাই। মান্দাই ব্লক না? হ্যাঁ। এমএলএ কে? এমএলএ স্বপ্না। স্বপ্না দেববর্মা না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনার নাম? বুদ্ধিচরণ রূপিণী। বুদ্ধিচরণ রূপিণী। এই এলাকার নাম কি? আতুকথাং। আতুকথাং। কত ফ্যামিলি আছে এখানে? এখানে নিচে তো সাত পরিবার আছে রে।